بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲa fo sina suubananta albarkantey, kaŋ yaŋ go jinde suubananta albarkante wane ra, ay ga sallama alsilaama kulu ga, ay ga bora kulu fo, ay ga bora kulu baani hã. Insha Allah, iri go iri wane tira ra, wa tahdida iri ga di baabu sananil wudu. Baabu ŋo kaŋ ga sanni iri se alwala wane sunney wane ciine ra. Ifo ti alwala wane sunney? Alfaga ne, wa amma sunanul wudu, amma alwala wane sunney, fa thamaniyatun, ngey boro hakku no. Alwala sunney, ngey boro hakku no, alfaga n'i kabu iri se mate kaŋ a na a wane farilley kabu iri se i boro hakku. Awwaluha, nga no a ne i jina no ti, ghaslul yadayni, ni kambe hinka wane ɲunyaŋ, ilal ku'ayni, kala a ma ka ni wane kambe moy ga. Ni ma ni kambe hinka ɲun, kala a ma ka kambe moy ga. Alfaga ne, wo-din manti kala sunna no. Kambe ɲunyaŋo wo, waati fo no a ga te? Qabla idkhalihima, za ni ma n'i daŋ fil ina'i, alwala wane jina ra. Ifo ti wo-ne? A ga hin ga te iri wo sohõ iri si faham da wo-din, amma nangu boobo da boro ga kawye bay wala nangu boobo a go no. Kaŋ ti konkay day no nangu yaŋ iri ga alwala da, wala roobay da alhaali, wala haŋ kaŋ ga hima nda yaadin, kaŋ mayo go fitante, ka waati fo da ni sintin ni alwala, ni ga soobay ga kambe daŋ no, nga go ga haro ka ga daŋ ni ga gaaray ga. To, nin kaŋ Irkoy koddoru konko wala haŋ kaŋ ga hima nda konko no ni go ga alwala da, kaŋ mayo go fitante. To, da ni ka alwala yaŋo do, hala ba ni ga jin ga ni kambey daŋ alwala haro ra, doole no ni ma alwala haro soogu ni kambey boŋ, ga ni kambey ɲun sorro hinza jina. Imma kambe fo kulu ma ɲun sorro hinza, kambe ŋwaaro ni ma ɲun sorro hinza, kaŋ ga ni ma kambe wo ɲun sorro hinza, wala ni ma daŋ care ra ga ɲun, ga mate kaŋ day a sahara iri do nango, ni ma i daŋ care ra ga ɲun taali fo kulu si. Sorro hinza. To, wo-ne, nga no alfaga go ga fahamandi, hala Irkoy koddoru jina, alwala jina go feerante, mate kaŋ ni ga te ne, ni ma jin ga kamba ɲunyaŋo te jina kaŋ ga ni ma sintin haro guuruyaŋ din kamba jina bumbo ra ga go daŋ ga gaaray ga. Ni ma jin ga jina siirandi ga haro daŋ ni kambey ga, ga ni kambey ɲun jina. Nga no alfaga na ni fahamandi, wal madmadatu, me kokosiyaŋ, me kokosiyaŋ, ni ma hari daŋ ni meyo ra, ga kokosi, ga haro zingi-zingi ni meyo ra, nga ga ni ma haro tufa, wo-din a manti kala sunna no. Wal istinshaqu, haro zu niina ra yaŋo, ni hari daŋyaŋo niina ra kaŋ ni ga te din, kaŋ ni ga hari daŋ ni niina ra ga zu din, alwala yaŋo ra, wo-din manti kala sunna no. Wal istinsaaru, haro a wane niisi-niisi yaŋo din, nga mo manti kala sunna no. Da boro na haro zu, ni ma niisi ga ka taray, wo-din mo sunna no. Wa raddu mashu ra'si, boro ma nga boŋo masseyaŋo yeeti. Boŋo masseyaŋo wane yeetiyaŋo, nga mo manti kala sunna no. Iri mana dinya cawo ra banda, farilley ra iri caw, wa mashu jami'ir ra'si. Boro ma ni boŋo me da me marganta masse. Ni ma di za ni wane boŋo sukuto ga, za nango kaŋ al'aada ga hamni ga zay boro se boŋ ga. Manti bora kaŋ koy ga du buulal, hala boŋ bindi ra bora ma ne za kaŋ no-din no nga boŋ hamno zay, no-din nga ga di bo. Da nango kaŋ me al'aada ga hamni ga zay ni se, no-din me no ni ga di, ga ka ni kono banda ga hala ganda, ni ma ye ga bare. To, candi ga ka banda yaŋo din, wo-din farilla no. Borey ma faham. Candi ga kande banda yaŋo, wo-din farilla no. Di banda ga ye ga ka jine yaŋo din, nga no a ra no iri go caw sohõ. Nga no ka ci sunna. Darsu wo kaŋ ra iri bisa, a ne boro ma candi ga ka banda, wo-din farilla no. Sohõ boro ma di banda ga ka jine, sunna no. Irkoy ma iri fahamandi. Wa mashul udhunayni, hanga hinka wane masseyaŋo, nga mo manti kala sunna no. Nukta fo go nango kaŋ a ga hima nda iri ma faham. Da i ne masseyaŋ, nga nda ɲunyaŋ i ga waana nda care. Da i ne masseyaŋ, Da i ne ɲunyaŋ, nga no ti doole, doole nangu kulu ma du hari. Doole nangu kulu ma du hari. Amma da i ne masseyaŋ, to, kulu hala nga no ni na ni kamba tayandi, ni nango masse, ni nango mooru, nangu kaŋ du hari, a mana du hari, nango tay, nango mana tay, nangu kaŋ hayo kulu a te. Wo-din se no ni ga di mazhaba fooyaŋ ra, boŋ masseyaŋo do haray ni ga di boŋo bindo ra hinne no i ga masse. Boŋo bindo ra hinne no i ga masse. Ay dottijo fo no koy hajji, kaŋ a koy hajji a ka, a ga alwala, a ga boŋo bindo din masse. Nga no ay ne a se, day wo-ne bine kaŋ ni kande, a ne nga di Laarabey, ay ne manti Laarabey, hari kaŋ i go ga te kulu no ga ci goy kaŋ boro ga tabbatandi. Ni ga hã no, est-ce que kaŋ ni di Laarabo go ga a te, ni na hã, ni ga si ma ciina. To, doŋ ni ga hã no me. To, fondo fondo no a go no. Sohõ da i na ni hã, ni wo ni si ne kala ni wo Malikance no. Amma mo wo-ne Liman Maliki wo mazhaba ra, ni kambey kulu no ni ga tayandi. Ni ma candi ni boŋo ra beene, boŋo me da me. Nangu kaŋ du a mana du, to, falillahil hamdu. To, a ne, amma wo-ne mazhab fooyaŋ sanni no. Zama mazhab fooyaŋ sanni no. Yaadin mo no, mate kaŋ a tabbati i ne Annabi sallallahu alayhi wasallam a doona ga te yaadin. Amma iri Malikancey, Liman Maliki wo, hala a ka ga laasaabu boŋo ra, manga no i go ga ceeci? Wala kambayze wo fo no i go ga ceeci? Kaŋ kambayze wo fooyaŋ no i go ga ceeci. To, yaadin ga ni di, hala day boŋo ra côté fo no ni go ga ceeci, i go ga ceeci i ma masse. Da ni na boŋo me da me masseyaŋo te, ni na a kulu banandi no-ya. Ni du noodin wo kay. Hala day kambayzey ra afo no i go ga care-care nda, wala ihinka wala ihinza, nga mo a go, i kulu go a ra. To, nga no ti Imam Maliki waati da baayaŋ, da ni di nga nda caley i na care taŋ, wala kulu ni ka gar a nango do haray, a gonda hayo, a gonda naanay gumo. Sanda meehawyaŋ ciine ra, boro kaŋ dinya a han. Nga wo, a na sambu no naafila do haray. Irkoy no n'i hanandi. Wo-din wo, da ni dinya, da ni naafila, ni go naafila te, ba arfa meehaw no, wala haŋ kaŋ ga hima, wala zaari bogay carantey. Nga wo, da ni na meehawo sambu ni banda zaari, zaaro ra ni dinya ni han. Irkoy no n'i hanandi, ni meehawo go no, amma farilla wo ni ga a bana. Yaadin mo no, ga alborotaray wane masseyaŋ do haray. Da boro dinya, ni alwala yaŋ banda ni koy lamba noodin mo jina ga. To, nga wo do ni ga ni alwala yeeti. Irkoy ma iri fahamandi. To, boŋo masseyaŋ, da i ne masseyaŋ, nga no ga ti i ga boonu nda ɲunyaŋ. Wo-din se no ni ga di ba hayo yaŋo do, ce ɲunyaŋo do haray, iri wo iri ga ɲun no, boro yaŋ go no kaŋ i ga masse no. Nga mo i ga gana no qira'a jarey, riwaaya jarey wane cawey, riwaayey Alkuraana ga. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Nangu fooyaŋ ga ne wa arjulikum. Wa arjulikum, qira'a fooyaŋ ra. To, qira'a din cawey no i ga gana, i ma cey masse. Wa mashul udhunayni, hanga hinka wane masseyaŋo mo sunna no. Manti hanga hinka do wo, nga nda boŋo do ga fay. Boŋo do wo, kandayaŋo ka ci farilla, yeetiyaŋo sunna no. Amma hangey do wo, za hayo masseyaŋo ga ba ɗaya, nga no ga ti sunna. Wa tajdidul ma'i, hari wane taji-tajandiyaŋ, lahuma, boro hangey se, sunna no. Hala Irkoy koddoro ni na ni boŋo masse, i ga ba ni ga, wala sunna no, boro me ga bare ga ni kambey tayandi koyne, ga kande hangey do. Boro ma ni kambey tayandi, ga kande hangey do, wo-din mo sunna no. Wa tartibu, alwala wane care ganayaŋo, wala binde iri ma ne sunney ma care ganayaŋo, wala farilley mo ni ga ne. Farilley wane care ganayaŋo, sunnatun, sunna no. Ba kaŋ i go a mana i bambanci daŋ i game nango, a ne day no wa tartibu, a ma care ganayaŋo. Nango da baayaŋ i ga ne wa tartibu sunan, sunney ma care ganayaŋ. Nangu fooyaŋ ni ga ka gar i ga hantum wa tartibul fara'id, farilley ma care ganayaŋo, nga no ti sunna. Intahat sunanul wudu, alwala wane sunney i to canfe. Nga no i ban nooya.